Nangli India a dead pen angtan juidam long loma. Mate India pen abroad foreign country nangli juidam long loma. Nechini nang tum sota damlong ang bilang. Ate hello pick. Tum foreign country le juidam ji pelutang te tum visa ta isi kemat haponang ya kenang sot dokok diti. Lapen itu karbi ang long amunit along ke ong dung amunit long mangke tum visa gawe. Asi pini labang so video pen mangke nang tum aphan visa ave pen kahelo adet mate abroad foreign country nang paju pon po. Jong sinang tum foreign adet ason thot mate ha bang adet along ason Switzerland non son nang tum juidam ing tung pelutang te. Ke juidam ke ing tung lo bon sistem visa ave det pelutang te nang tum ke dam pahelo ra nang lo. Ele tum Himachal Pradesh long Khajiar Padem na damlo pelutang te hadake Switzerland ason thot si itum a feeling selong po. Switzerland lake ningkreng a porlo pelutang te ning ke dok aning ke hangatum ke juidam arleng ke ong nai adem lo. Ke juidam pen halabang so adem long aning ke parong nai adem lo. Nang litum kaduk kawita ke dam ke ingtung. Bon sitami budget issue lapen visa issue do ko pelutang te antum hapana kahilo damra nanelo. Itum Himachal Pradesh long amat anta Switzerland a feelings ason thot ke theam long po. Labang so dim pusita me Switzerland atumon ason thot se itum long dampo. Lapen labang so dim aphan ke mini Switzerland of India pusi amen che thangpon. Tang de lapang so dim phan kopi pusi mini Switzerland po amen earpon dadla. Labang so dim long Switzerland ason thot se ilitum thekdam long po. Himalaya anglong apuchong along aborop lang roy sonang lijir ajat atheng pi theng prang etum Switzerland long pipi atheng pi theng prang maidu adak sistem etum thekdam long po. Penang an Bollywood a film atum sistem e lahai adem long si foreign country po men pen dak si shooting ke endam dam. Jong sinang tum Switzerland a dead ason si kelang dam jen ning hang plutang tenang tum Khajiar le dam sita choklo. Jong sinang tum Khajiar le ke le lo plutang te nang tum aning arlo bangke Switzerland si kele rock lo psi chima tharong po. Lapen la Khajiar long best time to visit bangke October to March. Athe la so por hot bangke a town ang ton a town penamasi borop si tom thepo. Lapen nang kelang bangka nang mek siribre pin po. Lakedi ni alam na kithan chotan tanang ke nang ning ingjar elubo. Ni alam na kithan chotan tanang tum ke nang ning ingjar elubo. Mathanang nilo la so dim ko se ke damning mani atwar tang than tu jong jang tum dam pu pelutang te aeroplane je thabra dal house long odam ko dal house pen Khajiar kahelo ke 120 km vel la pen la dal house airport long le dam rok lo petang tum bus talong po taxi talong po la pen je thabdu noi Khajiar ke lepo angko nang than thulipo Khajiar long le rock lo putang tenang tum hadak ko pipi lo ke thekdam long asan ke doji hala so a hill station long nang tum dam lo plotang te nang tum nang kengpen ke dam la natural scenery ke lang nang ning che parong long po la pen adung head ke do kala top wildlife sanctuary sitamin nang tum explore dam rong po la pen nang tum Khajiar alang roy long sitamin nang tum nang ning arong che pen lang lem dam long po la pen adung head ke do Kailash village long apel a farm sitamin nang tum thekdam long po Lapen jodam long po. Lapen ang kodo tulang dhauladhar anglong apuchong along aborop tanap sitamin ang tum dampen thekdam long po. Lapen halala kedo local amoni datum aripen kabonai ke soy kereda hormu sitamin ang tum nang chonam long po pen ason mangkedak thekdam long po. है ना एक्साइटिंग जगह अभी से मैं जाने का मन कर रहा हूँ तो खैर आज के लिए बस इतना ही। बस आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसे लगे।